Күндү көрөөччүлэрбит, наһаа минньигэстик эбиттии олорор буолуохтааххыт бу бириэмэҕэ мин эмиэ наһаа нус-хас олорор саха ыалыгар Нам улууһун Баскы Хомустаах нэһилиэгин Рожиннар дьиэ кэргэттэригэр кэлэн эбиэттии-эбиэттии ыалдьыттыы олоробут. Ол курдук Айталина Дмитриевна уонна Виктор Герасимович Рожиннарга олоробут биһиги. Дьиҥ-дьиҥинэн бастакы кылааска бииргэ үөрэммит эбиппит. Үөдэйгэ. Уонна оттон атын атын сиргэ мин манна чугас нэһилиэккэ партизан нэһилиэгэр онно көһөн кэлэммин онно оскуолаҕа үөрэммитим онно бу Бастакы Хомустаахха оскуоланы бүтэрбитим. Онтон Оттон үлэлээн, үөрэнэн, ол студенныы сылдьаммыт манна бэйэ-бэйэбитин көрсөммүт. Онтон билсэн эмиэ үс-түөрт сыл табаарыстаһан сылдьан баран үөрэхпит бүтүүтэ. Мин училище үөрэнэр этим, медучилище онно бүтэрэм, этон бүтэрбит сылбар онно ыал буолбуппут. Ол 85 сыллаахха да. Ээ, 84 сыллаахха. 84 сыллаахха. Дьэ, Айталина Виктор, хайдах таллыгытый уонна бу бастакы хомустаахха биһиги манна олохсуйар эбиппитий, олохпутун салҕыыр эбиппит, манна оҕолонон, урууланан, ыал буолан манна көһөн кэлэр эбиппит диэн хайдах бастакы хомустаахха талан кэлбит? Оччолорготтон мин уже үөрээ бүтэрэн Үөдэ хос диэн тэрилтэ главный зоотехнигынан үлэлии сылдьар кэмим этэ. Онтон дьэ онно үлэбитин үлэлээн этэрдэр буоллахпыт үлэ үлэ бөҕө үлэлии сылдьыбыт. Тоҕуону сыллар аҕаннартан лихие девяностые диэҥҥэ хаһаайыстыба ыһыллан кооперативтэргэ биһи бары ыһыллыбыппыт. Так онно мин Хоту кооператив диэн тэрилтэ кооператив халайааччытынан талыллыбытым. Онно онно үлэбитин дальше тыа хаһаайыстыбатынан үлэлиир сылдьан онно биһи кыыспыт Хардаанынан кыра кыыспыт үһүс оҕобут Хардаана тугунан ыалдьыбыта кини аттыбытыгар туп туохтаах түөркүлэстээх киһи баар онно сыстан кыыспытын куоракка оскуолаҕа санаторийга детский санаторий онно кыстаан онно үөрэнэн эмтэммитэ. Онно да үчүгэй баҕайы Клавдия Николаевна диэн быраастаа этибит. Ол наһаа көрөн истээн үтүөрдүбүтэ. Оҕобутун улахан баай туох туохтаах баастаах оҕону. Оннотон таххарыгар эппитэ иһи ыаллар эдэр эдэр дьоннор оҕотун баһаалыстатын билэр буолла аттыгар туох контакт барын. Онон төһө кыалларынан билигин кыыскыт наһаа үчүгэй үтүөрдэ. Онон контакт иккистээн кини олох хапсар вероятностаах диэн этэн сиргитин көһөрөргүт буолла диэн. Онтон мен ону ону истэн бараммыттан сразу олох интен барарга анаммытым. Онон хаамый түрүөт ити буолбута. Вот онно биһи семья бэйэбит бу сиэннэрбиттэн билэллэр. Бэйэбит тон семейнэй традициялаахпыт. Сыл сыллааҕы эмиэ ити түмүк атаһартан сорук туруорабыт. Эмиэ ити Ил Дархаммыт даҕаны туруорарын курдук. Дьиэ кэргэҥҥэ. Дьиэ кэргэҥҥэ. Холобура, благоустройство ыла диэн, доруобуйа ыла диэн, холобура, тоннук сылла тоннук туохтары таһаарар. Ийэ ыла диэн. Оннук ааспыт сүүрбэккэ ыла биһи тугунан эмиэ аллея достижения диэн эмиэ бэйэр балаһыанньалаах ылыммыт этте. Балаһыанньалаах Балаһыанньалаах. Оҕолор бу оҕолорбут холобура хас биирдии кыайыылара, хас биирдии туохтара, тууру ситиһиилэрэ барыта түмүллэн-түмүллэн ким эрэ хайа семья хаамай элбэх баал ылбыт ол бастыыр диэн. Быйылгы дьылга бу Бал чемпионов кыайыылаах олорор. Бу кыайыылаахтар. Уонна сонно Уонна бэйэбит туохпут диэтэн Эмиэ дьиэ семья традицията диэн оҕолорбут сайын каникул бүттэ, эбээлээ эһээлэрэ манна айылы үлэ, үлэ лааҕырын тэрийэр. Үлэ, үлэ лааҕыра хаҕаламмытынан барар. Дьэрэ 2022 Рожиннар дьиэ кэргэн ситиһии аллеяларын кыайыылааҕа, кинилэр сиэннэрэ эһээтин аатынан ааттаммыт Виктория Вика Дьэ, дьэ, кэпсээ эрэ, хайдаҕый бу эбээлээх эһээн сайыҥҥы үлэлэрин лааҕыра? Эбээлээхпэр кэлэн баран сайын ньиэрийдэри аһатааччым, оҕуруоту көрөөччүм, сыыс-от ыраастааччым. Ол ата олох чуҥкуйбат буоллахха дии, бу оҕолорум бардылар диэн. Өссө мусса элбэх Кэлэ оҕо кэлэ кэллэҕэ тураллар. сиэннэр. Кэлэ тураллар. Онон үлэ бириэмэтигэр маннык иккиэбит. Иккиэн олорор курдукпут. Суббота баскыһыанна. Тугунаҕа иккиэн илдьэн Оо, биһи туохпут суох. Олорон турбаппыт, хайа-хайабыт. Нэһилиэк общественнай тугар тэрээниэн эми кыттабыт, кыайбытынан. Холо бу айтым улус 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 далбар хотонун кыайыылааҕа. Онус онус юбилейный далбар хотон республиканскай туох диэн финалистката иккис место буолбута. Бастакыны бастакыны Чурапчы Чурапчы ылбыта. Иккиһи биһи ылбыппыт. Улахан телевизор улахан телевизор биэрбиттэрэ. Мына улахан хас хас туохта. Ону кыыспытыгар как раз ыал буолбута. Ыал буолбут сыла дьонно киниэхэ бэлэхтээбиппит. Сайын быйыл сайын биһи сиэннэрбитин хомуйаммыт Сочина, Абхазияна, бу сиэммитин илдьээдьэн күлэйдээн кэлбиппит, оҕолорум бэйэбин солбуйбуттара уолаттарым. Дьэ эбээлээх эбээлээх Таниэлээҕэ баран күлэйдээн кэлэн сынньанан кэлин диэн наһаа үчүгдүк сынньанан күлэйдээн кэлбиппит. Ата туох эбит киһи оннук сылдьан наада эбит. Биһи Ту-ту-ту диэн этэ. Наһаа үчүгэй муораҕа, хайаҕа сылдьаммыт. Быйыл бу этэҥҥэ олох ыалдьыбакка дии. Хайааччыбыт кыһын манна скандинавскайдыбыт бэйэбит. Бу бу күөл тураммыт туохпут барыта баар паалкабыт илмиир. Оннотон бэйэ-бэйэбит Самое главное тон бэйэ-бэйэҕэ ыалга истиҥ сыһыан баар буолла ол бэйэтэ ол бэйэтэ туох бэйэтэ эм эм чохула бэйэбэти кыырса дьаблахан туох хайа да туу эн скандинавиялахан да бар кэн ол доруобуйа туу туу ол биһи бэйэбитин үчүгэй сыһыаннаһар буоламмыт оҕолорбут биһи баҕабыт хоту санаа хоту дьалларын ол буоллаат үчүгэй саха ыалыгар сүйэ ас көрө көрүөр көрөр. Сүөһү ас көрөөһүнэ бэйэтэ спорт буллаҕа. Мин мин итин эдэрбэр спордунан утумнаахтык дьарыктана сылдьыбытым. Саха ирин сборнайыгар хайыһар күҥҥэ диэн. Онон туохпут кыайыыларбыт хотуларбыт балайдылар. Оттон ону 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 оҕолорбут сиэннэрбит отону көрөннөр. Биһи кинилэргэ туох тыыннаах холобур курдук буолар Биһиги бу аҕалара, оҕолоро, уолаттарым, кыргыттарым это кыыһым буолла дии. Итиһиилэрэ буолла дии. Антон маннык обора бата холбоон ити эдэр сылдьан хайыһардааммын университекка постоянно тон саха тугун сирин командатыгар постоянно баар этим. Российская дальневосточнай күрэхтэргэ кыттар этим. Бу буоллаҕына оҕолорум төрөөбүт күннэрэ. Сиэннэрим, оҕолорум. Ана бу тохсунньуга хаама элбэхпит. Бу бу бүтэһик Максим диэн бу Максим Максим диэн кыра сиэн баар буолла. Икки ыйдаах билигин. Баар кырачаан Билигин буоллана бу бидикими кутурукка биллиэ онон бу хас туһааман манан көстөрүнэн биир эрэ бу алтынньыга эрэ биһи өрүүбүт. Төрөөбүт төрөөбүт. Онно бары тоххо бара төрүннек эттиэм. Онно бу бэйэбит оҥоһукпут, маамабыт манна туохтан хаалбыт бу эмиэ туох бу дьиэттэн үйэттэн үйэҕэ хаан иһэр бу былыргы ыба иһиттэр хомустар маннык бу барыта бу маамалара эбээлэр ону ону быһаарар вот курдук. Төрөппүттэрим онус кылааһы үөрэнэн бүтэрбиппэр подарок курдук биэрбиттэрэ. Даата буоллаана уже 77 сыллаахха ырааттаа дии. Бу билин бу бу тыыһыр. Так, бу буллаҕына эмиэ студент буолан бараммын онно стройотрядтарга сылдьабыт. Онно бу Эҥсиэли диэн стройотряд байыастара, табаарыстарым, студеннаах доҕотторум ылан биэрбит байааннара. Бу сүрдээх үчүгэй. Онно буоллаҕына бу бу буоллаҕына уже хайыһардьыттар диэн эмиэ доҕотторум бииргэ сборнайга сылдьан күрэхтэһэр, тэгил интэгил былдьаһар уолаттарым бэлэхтэрэ. Онон бу миэхэ күндү бэлэхтэр бары үчүгэй баайалар, но байааннарым бары, бары олох хоп курдук тыыллар. Бу биһиги сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар тэрийбит библиотекабыт. Манна оҕолорум, сиэннэрим кэлэннэр бэйэлэрэ манна олороннор наадыйар кинигэлэрин, литератураларын манна хайыллар, булаллар. Онон манна кинилэргэ туох булла олох сынньалаҥ. Бу бу буллатын эбээбит мин кэргэним Айталин Дмитриевна үлэ кэм үлэ үлэ кэнниттэн оттон сынньалаҥҥа бэйэтин иистинэр сирэ тахсан манна таххардаана иистэммитинэн барар оҕолоругар ону-маны тикпитэ буолар. Илэн отон бириэмэтин манна ынньалаҥын манна атаарар. Киирдибит. Бу биһиги дьэ хотоммут, ону хотоммут диэн саха киһитэ ампаартаах аһа буолар бу. Бу мантан биһиги үүт ылабыт, мантан эт ылабыт, мантан Куурусса ымыытын ылабыт. Билигин бу бу кууруссаларбыт маннык тураллар. Хас кууруссалааххытый? Бэс куурусса да? Куурусса ымыт. Төһө сымыттылларый? О, постоянно ымыт. Күн айы ымыттыллар да. Чүчүгэй. Маннык. Сип-сибиэй. Мантын лох сип-сибиэй сымыт булар. Иҥэмтэтэ амтана даҕаны атын булаа. Аны булла онно курсниктарым Бары билигин хаастаах дьоннор буоллар. Уже республика араас муннуктара бара бааллар. Ону эмиэ сүүрээхтэр, аттаахтар бааллар. Олору кытта манна дьэриэһи. Күрэс, күрэс быдьаабыт. Вот. Эбэм бу Тантайтан, Бирханскай, Томпо, Улус, Ленсидох, Уус Алтан, бары сүүрэ астаах наар мииннэгэ бааллар. О, минеге месү. Вот, вот, бие сүүлэрбит. Бу хотон улахан хоно этэ, билигин бу кыра. Улахан улахан этэ. Билигин бу сааһыраммыт сүөһүбүтүн аччатан иһэбит. А так дьиҥинэн сааһыраммыт сүөһүбүт эстэн хаалла диэммит хом ханнаммаппыт. Манна мин уолум, улахан уолум манна тыаҕа олохсуйбуттара. Бэйэтэ газовик үөрэхтээх этэ, үөрэхтээх ону үлэлиир. Ол гынан баран манна миэхэ кэлэн бу саахпын иин бартын таһааран биэрэр. Ол улахан көмөлөһөр. Сайын окко оттууллар бары. Уонна хайын сиэннэрим, уолаттарым бары окко. От ыйын бүтэһигин диэки биһи оттоон бүтэбит. Ол иһин буллан туох сибиэ үчүгэй бай иҥимтэлээх от оттуур буламмыт мин мин булаат угум ынахтарбын кыһыны ыыр буоламмын кыһыны быһа ыырбын куһаҕан окко ынаҕа кыһын ыатаххына кини быстар дьүдьэйэн хаалар онон үчүгэй үчүгэй окко турар буоланнар үүттэрэ да быстыбат үүт тыгыгын уонна постоянно сылы сыллаан олох төгүрүк сыл үүттээх олоробут биһи утум салҕанар диэмин биһи олох үөрэбит Да, Дамир. Хаһай билигин? Э, хэтэтин толла диэ. Аха. Бу дьар нам улуһун хамай кыра фермера Дамир. Аччы кырык. Билэхтээбиттэрэ да. Өссө электроскутердааххын да? Алта саастаах буолбуппа. Алта саастаахар электроскутер биэрдилэр да? Ол турар. Ох ты. Дамир хас класс көрүннэрин? Бастыкы. Э, бастыкы эрэ да? Хатар улахан бэһис класс курдуккун дии. Улахан буойа киһи эбиккин дии. Хатаан ааҕаҕын да? Ээ, сөп. Бу манна тугунан дьарыктанаҕыный дьиэҕэр, тугу гынааччыгыный дьэрэ кэпсээрэ. Хайдах көмөлөһөҕүн дьоҥҥор? На мин хаа күрдьэбин. Муус киллэбин. Мас хайатабын өссө. Хотоҥҥо баабын. Сыччабын. Ээ, сөп. Түтэ маннык болар эбит да? Хотоҥҥо турар Хотоҥҥо турар. Химкалама кудук. Хотон иһигэр наһаа инчэҕэй буллаа дьэ. Кини олох сиигирэн сиигэ олорор. Холобура бу сүөһүлэр хайаабаттар эбит Кини уонна ынырдык сиигэ олорор. Эй хайыыр. Сылгы Анаммыт кыһын тымныы аай буолбута дьэ. Аны хаатар уһун өр баай тымныы дьэ. Ону эчэгэбис хотоҥҥо киллэриэххэ диэн. Ынахтары кытта тэҥҥэ ынахпын дии саныыра буолуо дии. Ох таҕыстын даҕаны олох бытыан бутурар. Шебай, хаан шей диэн тоох хайын олох дьиэҕэ олорбоппут. Наар тыаҕа сылдьабыт. Били хаас буолла даҕаны ону маны хомуйа таххабыт, оҕолору кытта били туохтарыгар. Онтон хайын буоллаҕына дьэдьэммит эмиэ бу уже хотоммут ити күттүрүн кытытынан иин барта үүнэн турар. Тиистиҥилэр, хаптаҕас Аны кыта ынахтарбын үүрэн, үүрэн барабын, онно баран иһэммин дьэдьэн баата хомуйам, тэллэйим эмиэ оннук Хаддара миинэҕэ үчүгэй баайы кыһын кыһыны быһын миинэбин ха били капканныы барар баарин аха атын капкан били аҕыйах ону маны иитэбин онно миинэн баран аты үчүгэй баайы айылҕаҕа киһи ат миинэн баран тык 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 аргыйдык айанната айанната сылдьаҕын үчүгэй баайы уларбыт Hadi Мирка. Минен көрдөрөҕүм да? Дээрэ. Бу метан итигирбиттэр эмиэ миинээччилэр. Ой, да? Оксе. Атан итамды. Александра. Тормаха кынна баары. Ата бу кэргэннэр эмиэ ат булбут киһи диэммин. Анра. Киллере мен киллере. Атаҕын иһидэ тиийэр. Тутахасап. Мин баасса оттарардахпына ат минньэҥи чугаһаабатах булаанньа. Оны кэнниги хаддара бэйэм Ок, уруллуур игит. Аа, бэйэм ити хайаан бараммын. Хаддара үчүгэй баайы тахтаахын. Хайа ханна барда? Манна кынара да бир. Һылгыны бэйэн үүрэн киллэрэҕи иниим булаайда. Тиэхиньикэ билин холобура бу тибии бөҕөтө буола турар дьэ. Манныкка тиэхиньикэн хатаан барбаккын аа. Билин трактордаах иинэр буоллаххына. Дамир, уларсаҕын миэхэ. Олорун көрүстэ. Дьэ күндү доҕоттор, биһиги билигин Нам улууһугар Намтан бэйэтиттэн өссө 25 километр иһирдьэ мыраан үрдүгэр тахсаммыт Искра дэриэбинэҕэ тиийэммит, Искраттан өссө иһирдьэ киирэммит ынах өлбүт диэн учаастакка кэлэн олоробут. Манна доҕоттор эдэр дьаакынаптар дьиэ кэргэннэрэ олороллор, ол кинилэргэ биһиги бүгүн ыалдьыттыы олоробут. Түөрт оҕолоохпут, улахан кыыспыт Даяна 13 сааһын туолбута бу недавно. Онтон бу уолбут кэлэр, Дамир, сэттэ саастаах. Быйыл бастакы класска оскуолаҕа киирбитэ. Дамир туһунан кэпсиэххэйин кыратык дии. Дамир буллаҕына хэттэр аһаастаах, уонна паапатыгар, аҕатыгар олох хаама тутаах көмөлөһөөччү. Дамир тугунааны бу хаһайыстыбаҕа? Муус күннэбин. Хаа, хаа тох астыбын. Мас хайатабын. Ку. Оны өссө мааҕын туохтары хылгылары аатар эбиккин дии. Өссө дьиэбин хомуйабын. Өссө дьиэ. Хайдах наар үлэлээдэ үлэлээ буолаҕын. Иллэн кэмҥэр тугунан эмит өттө кыртык иллэн кэмҥэр туох эрэ тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүн бэйэн. Телевизоры көрөн. Сэ оту улааттахына ким буолуохун баҕараҕын? Полиция. Эй, всех Онно цивилизацияттан ойдон олорор диэххэ Бу оҕолоргутун иин иитиитигэр бу манна туох да ыарахаттар иһин буолтар да. Холобур оскуола, десант иин өттүгэр эбэтэр өттүн хайдах хайдах быһаарыныҕытый? Хайдах бэйэлэр сылдьаллар дуу? Олох хороҕор олох күн успейдаан дии. Олох кыратык хайаан ылааччыбыт. Ыксаан ылааччыбыт. Ыксаан ылааччыбыт аһаа туох буолар була дии. Холобур Дамир быйыл үөрэнэ киирдэ. Ону били хасырданыр кэрдэ тураммыт успейдаан хотомтуттан сылдьан, киирэммит таҥыннаран, аһата охсон, бэлиэхпитин наада. Ол быһыгар аны икки кыраларбыт десакка баралар була. Ол иһин эмиэ ону хойутаан да тиийдэхпитинэ оттон бырастыы гынан диэми көрдөһөммүт оннук хойутатан илдьээччибит. Аһаатар ыраах байаларабыт. Ол иһин киһи бара тур диэххин аһатаан кыппакка. Ону тиэ ол иһин баҕа саналаах хайыыр диэ этэр диэ хаһан чаҕыл улаатан атыппынан дьэм этэ диэм. Улаа дии Оҕо эрдэҕиттэн уосаны ола илдьэ сылдьабын. Хас үс сааһыттан илдьэ сылдьыбытым мин балыкка, куска, нэдиэлэни быһа бараммыт хоно сатааччыбыт амта. Сааһа түүннэри тымныы баҕайы ону бу таххама тракторга олормо олох бассабын диэме олорор түспэт тахайыахпын мин харахпын быһайыман бараммын дьэ олох этэҥҥэ сылдьаарын диэн бараммын тракторга хаалан олордобун ииктээтин да диибин олох онно ол тиийбит сирдэригэр дьоннор соһуйаллар дии. Хайа онно оҕо баар эбит диэннэр. Оны хэтэ күнү баһа Наһаа кыракый оҕону дьаһдьаҕын дииллэр. Соһуйаллар. Таһырттан үөрэннин дииллэр. Онтон бу иккиэн эдэр сылдьан билсэргитигэр хайдах хатай бу Кыжыктаҕына хата билсибиккин хата хайдах таптап кыыма ханна ханна хайдах умайбытай? Аты биһи билсибиппит диэн бииргэ үөрэннэхпит биһи биир кылааска. Хатыҥ арыыга үөрэнэ сырыттахпына бу бэсиһи бүтэрэн баран кэлбит. Мин төрдүһү бүтэрмэн бэһис класска онно үөрэнэ барбытым. Аны бастакы же нар кэпсиибин. Хада бис тиэтэхпинэ мин нар кэпсиибин. Хадыр манык неловко бай гынан баран хин бир кэпсиибин хайыр бастаан тиийбиппэр наһаа мэник олох хаами кыралара класска наһаа мэник оройунан көрбүт баартар дүнэн сүүрэ сылдьар кыргыттара баттахтыы сылдьар аны мин доскаҕа көрбүттэр доска турдахпын наһаа ынырдык сүүрүдэн кэлэн эмэһэҕэ тэптэ онтон ылда хадара киниттэн тэйиччи сылдьар этим хадара кэлэн тугура иһин бир гыныа диэбит хадара тэйиччи сылдьар этим энергиялаах була ол ол оттон онно ол Эмиэҕэ тэбиллэмин оттон олох сүрэхпин баайдай. Онтон көһөн кэлбиттэрэ Искра, мин олохтоох Искра булаам диye. Кинилэр көһөн кэлбиттэрэ. Онно кэлбиттэригэр оттон просто маннык табаарыстыы бири бииргэ постоянно сылдьар дьоннор булахпыт дьэ. Ол онтон улаатан баран мин уже студенный дьабын иккис үһүс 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 төрдүс курска чамин онно кыдьабын онно кэлбиппэр а вдруг даҕаны дии соһуччу баайытык миигинни сылдьаҕын да диэн олох ультиматум туруорбута диэн Бастаан били хайдара сылдьаҕын арахсаҕын оннук буолааччы оннук биһи хаһан да сылдьыбатахпыт Биһи оннук сылдьыбатахпыт олох просто маннык табаарыстыыбыт кини даже кыыһым буолуо диэммин көрбөт этим хайдара табаарыстыы курдук иһин били сыһын баар этэ так маннык кыыспытын уолбуту холобар ким эрэ астынныккын маннык бэйэ-бэйэм киэнин кэпсэтиэбит голуб кини хайар атын кыргыттарын атын кыргыттарын кытта сылдьар миэхэ ол быыһыгар өссө кофтатын суйтара киирэн чэйдээн ааһар ону мин хадар били маннык то ли быраатым курдук аймаҕым курдук хадар били табаарыһым курдук ол соһуччу мин дээбэ мин соһуйбутум хэп оннук туох били вопрос эрдэттэн хөбүлэ оннук кота Эмискэччи онтон биир табаарыспыт баар дии. Ол табаарыспытын кытта Хыдьаары гынар курдук хайыыллар этэ. Дьэ онно билди. Миин ухаживайдан, миин ухаживайдан барда. Күнүлээн барды. Хайдах хайдаҕай диэн атын. Иккиэн кэлэллэр. Миин муннукка хаайан биһэллэр. Онно бу онно миске байды кэппитэ. Ол муннукка Куттараары гынным диэн Муннукка турабын онно этэр Миэхэ миин талаҕын дуу, кинини дуу дьиҥ бириэмэ ол бириэмэҕэ хайдах эрэ ынырык уһуннук токуйдаабыт курдукпун гынан баран түргэн баайдык эппиэттээбитим дии. Хэбинэһэбин диэтэҕим дии. Түргэн баайдык хэбинэһэбин диэбитим. Хэп ону гынан баран хайдах эрэ төбөбөр наһаа өр эргиппитим ону. Онно успейдаан ол условияларбын Дьэ, условияларды- Оны условиялар бар ол. Кыстарыгар Дьэ, условияларын Мин туох туох диэн били здоровый образ жизни бладе урут спортсменка сүүрэр анны кин аны бир оҕолор бары оччолорго хин уже улахан класста баайы Онтон оҕолор оскуола оҕолор буолбатахтар. Холобура табахтаабаккын диэн мин условия туруорбутум. Мин табахтаабаппын, оннук эмиэ кинимиэ табахтаабат. Табахтаатын да. Хотоҥҥо сылдьыахтаахпыт диэн. Дьон бааллар этэ. Хотоҥҥо миин кытта постоянно сылдьыахтааххын диэн. Мин били хасырдаах. Кини хиджибат. Көмөлөһүөхтээххин. Көмөлөһүөхтээххин диэн. Данил хотоҥҥо хиджибат. Дьоммор көмөлөһү хотонноо этим дьоммор. Онно сылдьар этим аха. Хата көмөлөһөччүлэринэн хаалбыккын дии. Аны улаана аны улаана хаамый күлүүлээҕэ диэн туохха кинилэр дьиэлэрэ били мин хотонум кэннитиэр тура. Ол иһин туох баай били хотоннор били бардахпытына кини дьиэтигэр иһин киирэн тахар ийэтиттэн да сүүрэн тахар хэппи. Оннук Нар харах долгар. Аха. Оннук ол условиятын отун толору хаттаа дии билин даҕаны дии. Олох постоянно көмөлөһөр этэ, кырдьык оттоһор этэ дьоммун кытта. Ыраахтан көрөбүт. Онно били техника туох бай ону аты миинэн бар диэтэхтэрэ дии. Ону ол аты миинэн бардым. Бастакыбын онно ол миинэн. Ол ол иннинэ миинэ хэдүрээппин. Ата онно хатан миинэппин аты. Ону этэр этэр булахтары. Хайдах эрэ олороҕун дии. Маннык ол маннык. Бастыбыт баайдык олорор. Отту баран эрэр. Аны олох бассыбап баайын пахмат көстөрөбүт диибин. Мин би мнениебин этэн турар. Анны диэн мин Мин отчуларга Сыарҕаламмаккын дуо диэтиҥ? сыһыан диэн хуох буллаа. Техника наар биһи уолаттар мотоскыл, трактор. А так трактор вообще караки оҕо эрдэхпиттэн ыытабын буллаа дии. Ити уолбар эмиэ билин ыыттарабын олорун. Таман окко барабын. Тыаҕа наһаа үчүгэй. Мин мин холобура алааска олорбуттан наһаа бу даже дэриэбинэттэн бу маннык учаастакка олорбуттан наһаа үөрэбин. Манна буллаҕына биһи айылҕалыын силбиһибит олох күүстээх диэбит курдук. Уонна бу оҕолорбут эмиэ маннык үчүгэй көҥүл сылдьаллар. Холобура уулуссаҕа таҕыстаххына биһи эрэ баарбыт. Ким даҕаны манна массыынанан бар да бар кэлдэ кэл киһи куттаммат. Олох маннык киэн нэлэмэн алаас бу алааска сылдьаннар олох барты бэйэбит биһи биһи диэбит тэргэһити курдук дии. Наһаа наһаа үчүгэй. Уонна бу ыллын даҕаны хаһан баҕар айылҕаҕа таххаҥҥын отоннугун, бу оҕолорбутун барытын мин биир саастарыттан уже соһобун. Үчүгэй сылдьаммын дьэжэннэтин дьабарабын бу кыз хаптаҕастыы барар баны бырдах сиир иин диэн ким даҕаны маны кыһыйдаабат, ытаабат бары олох наһаа туохтар даже хөтүөлэтэ дьабарабыт кэҥкэмэҕэ үрэххэ бу тымыс тымныы ууга барахтахпытына чуу аны барбаппын иин диэбэттэр олох бардыбыт да бардыбыт бардыбыт да хөтүөлүү бардыбыт диэннэр сылдьаллар бу холобур куоракка олорор булахана оннук сибэһи салгыҥҥа Дьаҥҥын маннык айылҕалыын иин алтыһарын олох ыарахан булаайы. Паркаҕа бараары гыннахтарына комаринка бөҕөтүн мунньаллар. Онно маркетка бидэ эм хаалбатах буолар. Эм эм өттүтүгэр эмиэ диэхпин баҕарабын биһи холобура бу олох эминэн иин наһаа эмтиһэ таалаппыт. Оҕолорбутун көмөйдөнөн балык үөһэнэн сайҕыыбын мин. Мин эмиэ наар ким эрэ ыарыйда даҕаны наар этэбин. Балык үөһэнэн сайҕанын диибин. Оччо мин эбээм курдук мин эбээм наар Балык үөһүн наһан ыртык муһабыт. Холодильникпыт олох туола диэбит курдук Уонна кырдык ыадьаары гыннар даҕаны балык үһүн сайҕыыбыт ким даҕаны хайаабат дии тиргэммэт чубаадык бары балык сииллэр бастаан аан бастаан билигин былаана уже балыгынан даа диэн көмөбүтүн сайҕаны хайдахпына балыгынан даа дииллэр аһаан Уонна били хаптаҕастарбытын, отоннообут отоннорбутун барытын тоҥоробут, маннык барыанньалаан тоҥоробут уонна муор сөрөр буллахпына эбэһээт маннык тэриэлкэҕэ барытын кутан бүтэн витамин. Олору витамин онтугар оннук кыһыл хаптаҕас, сугун барытын маннык үөрэлээн бараммын ламын биэрэн иһэбин. Оннук Уонна эбэһээт баанньыктан нээ баран мороженое иитэ эбит. Онно күнү күннээн олох таһырдьа сылдьаллар. Дьиэ олохтоммотулар дьити сылдьаннар. Десакка барар буоллахтарына таһырдьахханар оонньууллар, бабарыхтары дылы. Кэлэн бараннар эмиэ оонньууллар. Бу туман иин диэбэппит. Харбыктаа да харбыкта. Муннуктан да түргэнник. Туман иин Бастаан диэбэппит. инник хайыыр хайыыр этэ бу һэр оҕолору Ха, бу били хайаан миин олох оннор Баасы түбүөрэ. инник ыалдьыахтара хайыахтара диэн били хайаама диирин баайа. Аны хайаама наоборот сырдым. Наоборот инник дии били хайыы ыһырыттаххына тоҥуоҕа ыалдьыаҕа. Ота били улан баран кып-кыракый бу биир саһада ми биир саһада буолбатах. Тохсуйдаах ин алтайдаах. Улан улар хеп онно бу кенкемеҕэ барабыт онно тыбыс тымныы ууга бу эпэһэҕэ оҕону бомбочка диэн баран ыстанан биһэр. Уччу тыбыс тымныы ууга. Тыала үчүгэй бөҕө уллаайы. Инники Сир-уот билигин иһин баар. Туох дууҕалаах ирдэр иһин даҕаны. Тимирбинэ бу наһаа өпкө дьаһанан маннык бу Данил иннэ бу биһигини барыбытын угуйан аҕалбытыгар наһаа үөрэбин потому что бу бар була же туох үлэ киһини киэргэтэр диэн тыл өпкө этэллэр блин үлэ ыла диэн Онтон этэллэрин курдук бile тыа сириттэн Саха, саха киһитэ оттон һэн биир өбүгэ ситимин үтүрэ иһиэхтээх буллаайда. Һэн биир өбүгэ тугун салҕаан баран иһиэхтээх. Өбүгэбит тугун үтэрдэхпитинэ оттон уже туох норуот быһыытынан уже омук быһыытынан Сахалыы тыынан, сахалыы сүөһүнү, сылгыны ииттэн, туох Айылҕаны кытта алтыһан. Айылҕаны кытта алтыһан, онтугу обу үлэлээбит хамнаабыт туохпут барта баайбыт дуолбут барта оҕолорбут оннук же саҕалҕаатыннар диэн оҕолорбутун тэбис тэҥҥэ илдьэ сылдьан бу батыһыннара сылдьан үлэҕэ үөрэтэн Оннук оннук диэххэ наада. Оҕо били истэн үөрэммэт көрөн үөрэнэр дииллэр. Билигин кырдьык оҕолору ити туох урут оскуолаҕа хотя бы оскуола туоҕуттан дьэ национальная культура инден Төрүт культура. өбүгэ үгэһэ инден инниктэр иһин киллэриэхтэрин наада билигин. Онно ити холобура агрошколалар иннинэ бааллар дьэ. Билигин ити хаһаайыстыба холобура бу мин ити агро туох ити туохха кыттаары сылдьабын диэбит ди агро стартапка дьэ. Холобура инник хаһаайыстыбаларга ин туохтары школалары прикрепи гыналлар буоллар дьэ. Холобура эн бу туох ыллым бу мин холобура туох ыллым ди бу сайдарбар туох база сылгы базата тутуннуу уонна бу школаны холобура бу эн тугу эмэ хайаатахтарына школалар холобура баҕар оҕону таһааран сынньатан дьаһылгыга ат Чугаһатан. ат мииннэрэн баҕар ким онно хайар оҕотуга дэриэбинэҕэ тардыһан кэлиэ Кыра дьахтарыттан оҕону сыһыаран диye. Оннук түгэн ханаада ону билигин үксүлэригэр оннук возможность суох була холобура дьэ ити туохха холобура киэҥ сиргэ олорооччуларга оннук холобура Киин улууска оройуон да центригэр буоллун олох атын олох арын олох. Оннугу тэрийиэххэ наада. Баҕалаах да киһи аймаҕа суох дьоннор бааллар тыа сиригэр. Биһи холобура оннук хороҕор баҕа санаа киирэн ылааччы. Биһи туох тутуннахпытына, бааза тутуннахпытына, тугу үлэ лааҕыр туох арыйбыт киһи онно эмиэ гынан педагогическай туох наада. Оҕону холобура биһи оҕолорго немет лааҕыр арыйахпытын мин баҕарабын. Ото Данил бэйэтэ үөрэтэр булааны. Бааза туттан баран, балаҕан иин тутан баран дьэ, онно холобура дьоҥҥо маны таххан хынньанар. Таххан хынньанар сир оҥоруохха Холобура кыһын кыһын ынырык өр туман иин буолан турааччы дьэ. Биһиэхэ манна алааска туман туман Күн Өссө мыраан үрдүгэр олорбут, сискэ олорор. Ону мантан үчүгэй баайы сырдыкка айаннаан барабыт дьэ. Мырааны түстүбүт даҕаны киирэ алабын дьэ. Ону били хараҕын бүөрэнэ Ону дьиэҕэр күннээх дии. Наар күн чаҕылыйар. Күн өссө маны олох аһара алтуон буоллаҕына били бөһүөлэккэ кыра туманнаах буолар. Онтон баазаҕа таххаан тахылдыбаабыт. Онно таҕыстаххына быраас били элбэх туох үйүн таххыбап. Дьэ оннук оҥорор эбиккит. Күн туур диэн. Күн көрө бараххына маҕалас да Дьокуускай Күн үчүгэй баайдык буоллаҕына кэлэн шашлык сиэн хайаан ат миинэн ииннээн баран сылгылары тутан баран. Холор эһиги күн аайы дьарыктанар дьарыккыт атын дьоҥҥо олох экзотика буоллаа дии. Оннук эр дьон уолаттарын илдьэ кэлэн үчүгэй баайдык инник инник туохтар бааллар Оннук сир суох индиан холобура онно таххарбар техникам хоох индиан инник кыра туохтан маннык баҕалаах киһи иһин биэр туох булар нимин булар ким биир ким эрэ кытта кыттыстаххына эбэтэр кыраттан да хаҕалааҥҥын бу синтай да тракторынан таххаҥҥын алааска таххаҥҥын кыракый бу луҕалаах тэһин алаас оттооҥҥун уже оттон оттоон истэххинэ бэйэтэ уже көрүнэн иһэр бу кыракый синтай трактор холобура эһиилэн үлэлээҥҥин сүөһүлэри ииттэҥҥин үүт хачытынан уже улахан трактор ылыаххын сөп итини барыта кыраттан хаҕылыаххын наада онтон бэйэтэ уже таххан иһэр таххан иһэр таххан иһэр ол бастаан техника оло барыта араас баар буолбат буолла. Ким эрэ трактордаах, ким эрэ косилкалаах диэн. Ким эрэ мунньар. Онну холбоһоҕун, те холбоһон оттуугун, хайыгын, өйдүүгүн. Кэлэ тураллар, ону аппааны баран оттоһо, онон олох батыа сылдьаллар диэбитин. Нам олоһун барын оттоон барын. Аппааны диэн оттууругар дьоннор кэлэ кэлэ. Дойдуга сылгы баазата туттар былырын тутуннубут деп кэргэминээн иккиэн күрүө бөҕөтө туппуппут. Дамир Дамир баран бастаан бармат хатырыктаатыбыт, онтон буорун хаһабыт ти. Остуолбаларбытын туруордубут, онтон субботнигынан баран ди күрүөлэрин сиэрдиэлэрин Сылгы туох сайдыыта бытаан хоҕосса. Ону мин ити кэпсээбитим ди начинающий фермергэ кытта. Былырыын кыттыбыппыт. Ону былырыын буоллар мин агростартапка кытта хатаабытым сэр. Оттон хомойуох иһин ылбатаҕым. Баҕар баарым хапсыбатаҕа буолуо. Быйыл Быйыл эмиэ кыттаары сылдьабын. Быйыл быйыл ылыахтааххыт. Быйыл ыла хатаабыт киһи уже ипы им булдум. Хатаан били манна ыскапкаабыт чааһынайдар бары били 35 тыһыынча биэрэллэр диэн үүттэн тэйэн хааллар. Ону уоллар ыскапкаабыт олох били аҕыйах киһини хатаан үлэлээбэт буллар. Тоҕоно холобура билиин туох самозанятай ИП диэн буоллулар сеп дьоннор үүт туттарааллар. Ну холобура ми ИП-га регистрацияланным. Бу же недавно. Бу неделяҕа пятницаҕа буолбутум. Ону уоллар быйыл агар стартапка хатаан бадахтыма эһиил уже. Быйыл ону олох олохтоохпут. ИП угу буоллаххына бастыгар хылыгар кыттаҕын ха онтон эһиилбитигэр уже. Таппат. Ага. Ипанса. Ипанса диэн атахта. Сүгүн аһаабат оли. Ай, ага. Ким ары? Дьэрэ доҕоттор, онтон билигин биһиги Нам улууһун килбэйэр киинигэр, ол эбэтэр Намҥа бэйэтигэр кэлэн турабыт. Уонна биһиги элбэх оҕолоох Решетниковтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэллибит. Дьэрэ билигин кэпсэтиибитин саҕалыахпыт, биһигинниин биир эйгэҕэ булуҥ. Элбэх оҕолоох ыал буолан, манна онтон биир да киһи үлэтэ суох сылдьыбат, хас биирдии киһи хас биирдии муннугунан баран үлэ хамнас бөҕөтө буола сылдьар. Решетниковтар улахан дьиэ кэргэннэригэр ким даҕаны мээнэ дьыалата суох турбат. Ол курдук ыал аҕата уоттарын кытта таһырдьа дьиэ таһыгар үлэлии сылдьар буоллахтарына кыргыттар манна ийэлэрин кытта куукунаҕа эт эрийэллэр, халапааҥҥа эрийэллэр, сайыҥҥыга бэлэмнэнэллэр, ким эрэ алаадьы астыыр, ким эрэ ас астыыр, остуол бэрийэр. Ол курдук бары эйэ дэмнээхтик наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Бу кыргыттар хас кулу эрийдигитий? Оо, түөрт кул олох кыргыттар элэҥнэччи эрийэллэр. Холобура, Оҕотох икки игин оҕолоох хаһаайкаҕа бу ыарахан дьыалабый буоллаҕына, Решетниковтарга кинилэр элбэх буоланнар ааһан иһэн үлэни үмүрүтэллэр эбит. Биһиги өрөлбүт, өрөбүлбүт аайы ас астыыбыт, дьиэбитин хомуйабыт, таҥаспытын сунабыт, оонньуубут, даһачча, салгыҥҥа хайыһардааччыбыт, сорохтор хаҥкылыы барааччылар, нам центры. Бары бииргэ киинэ көрөрбүтүн сөбүлүүбүт, телевизор, оонньуурбутун сөбүлүүбүт, настольные игры. Онно кэпсэтэн по душам Яна хайдаҕай улахан дьиэ кэргэҥҥэ олорор? Хорошо. Конечно, хорошо. А что хорошо? Хорошо, что мама и папа за мной ухаживает. Да, это самое главное. Биһиги ыалдьыт буолан кэлэн олорор ыалбыт олус амарах сүрэхтээх, аһыныгас санаалаах Решетниковтар дьиэ кэргэттэр бу бэйэлэрэ төрөппүттэрэ суох хаалбыт оҕолору бэйэлэрин оҕолорун курдук санаан, иитэн, кинилэргэ дьиэ кэргэн сылаас тыынын, иһирэх эйгэтин бэлэхтээн олороллор. Ийэ аҕа сылааһын бэлэхтээн. Ийэ аҕа сылааһын бэлэхтээн олороллор. Дьэ, кыдьык даҕаны киһи олох сөҕөр, үтүө дьыалатын оҥоро сылдьар булааххыт. Бу биирдэ кэлбит олоххутугар элбэх киһиэхэ, элбэх оҕоҕо кинилэр олохторун тупсаран, кинилэргэ бу дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн итии сылааһын биэрэн олороҕут. Хайдах маннык киһи эһиги ханынаҥҥыт, хантан маннык күүс ылаҥҥыт бу маннык Оҕолору иитэлбиккитий туох санааттан? Биһиги мин оҕо эрдэхпиттэн элбэх оҕо иитиллибит бииргэ төрөөбүт алта этибит. Онон биһиэхэ элбэх буолар улахан туга суох, соһуйааһын суох. Онно биһиги ийэм быраата эмиэ инник дьарыктаммыта. Онно биһиги кинилэр холобурдарынан элбэх оҕолоох буоларга мин уопсайынан элбэх герой ийэ баар сириттэн төрүттээхпин. Барыттан онно кинилэри көрөн дэриэбинэм дьонун элбэх оҕолоох буолуохпун баҕарар этим. Бу кэргэммин кытта кэпсэтэммит. Бастакы оҕоҕутун хаһан ылбыккытый? Бэйэҕит хас саастаах этигитий? Төрдүм үтүөрүм. Төрдүм үтүөрүм. Ол да бэйэҕит оҕолоргут улааппыттарын кэнниттэн да? Студенны үлэлии армия барбыттара. Үгүс киһи оҕолоро наһаа кэтэһэр дии. Оо дьэ биһи оҕолорбут хаһан улааталлар диэн хынньаныахпыт этэ диэн курдук кыра санаалаах. Эһи буоллаҕына оҕолоргутун тахтарар туруортаан бараҥҥыт аны бу атын дьон хаалларбыт оҕолорун тэргэһинэн чону. Биһи оҕолорбут оттон разницалаахтар. Улахаттарбыт үстүү сыл уонна сэттэ сыл. Икки кырабыт эмиэ үстүү сыл разницалаахтар. Былааннанан төрөөбүт оҕолор буллахтар дии. Ону кинилэр уоллаах кыс буоланнар кыраларбытыгар ханыыгынан уоллаах кыыспыт. Онон бүтүөхпүт диэн аалбыт. Онтон подросток оҕо кыыс оҕолбуппут. Онтон Оҕоҕо оҕо диэбит курдук талан иһэр Кэлэр оҕо кэлэр. Билиҥҥи билигин хас оҕо баарый? Хас уол, хас кыыс? Барыта холбоон тоҕус кыыс, тоҕус уол. Оо, биир кылааспыт курдук биһэс кону бүтэрбиттэр. Тоҕус уол, тоҕус кыыс кону бүтэрбиппит. Улахан даҕаны дьиэ кэргэн дии. Онтон үс улахан туспа олороллор. Икки уол, биир кыыс. Онно бу оскуолабыт оҕолоро. Икки детсад оҕолоохпут. Уоннааҕылар оскуолалар. Хайдах эһиэхэ сыһаннаһалларый? Ким диэн ыҥыралларый? Оҕолор ийэ аҕа дииллэр, үчүгэйдэр. Сразу диэттэрили. Икки нэдиэлэ чэ уһаабыта. Иккилии нэдиэлэнэн эппиттэрэ. Уонна буоллаҕына оттон умнан кэһиэллэр тухары. Оттон аны атын оҕолор ийэлэр ийэ дииллэрин истэр буолуохтара дии онно да. Оттон аха сыһыаннара оттон бииргэ төрөөбүттэр уруккаттан баар курдук киирэн хааланнар үчүгэй тэҥҥэ сылдьаллар. Оттон туох буллаа дии кинилэр төрөппүтэ суох хаалбыт оҕолор буллаа дии. Майгылара даҕаны атын булуо, доруобуйалара даҕаны араас буоллаҕа дии. Ыарахаттар иһин биир бааллар. Бааллар. Бааллар, ыарахаттар, доруобуйалара оттон иһин биир кэбирээбит оҕолор, уйулҕалара дьаммыт оҕолор кэлэр булуохтара иһин үлэлэһэргэ олус ыарахан. Би эмчит уонна психолог үөрэҕэ көмөлөһөр. Үөрэхтээххит да? Эрдэ оскуолаҕа үлэлиһдьибитим, балаһан үлэлиһдьибитим, онон наар оҕолорго үлэлээбит киһибит. Арыы миэхэ чэпчэки. Ото бу кыра баҕайы оҕолор иһин дьаллар дии. Маны көрөргө улахан сыра наада буоллаа дии. Аха. Аҕабыт улахан көмө буоллаҕа дии уонна эбээбит бар. Оннуттан оҕолор уже улахаттар бээлэрэ биһи режими үчүгэйдик тутуһабыт. Дьэ, оннук буоллаа дии. Спорт өттүгэр били Үксүн дьарыктаах буоланнар киэһэ сылайаллар. Киэһэ алыктартан аһылыктын кэссе уроктарын булахтара. Бары занятыйдар. Занятыйдар бары. Онно улахан оҕолор кыра оҕолору көрсөллөрө булар аха. Улахан оҕолорбут оттон бэйэлэринэн холобур буоллахтара дьи кыраларбытыгар. Ол иһин улахан оҕолорбут самостоятельнай буоланнар билигин тассан иһэр тутулла поколение. Бу оҕолоргут уонна үөрэхтэн таһынан, үөрэхтэрин таһынан эбии тугунан дьарыктаналлар? Бары дьарыктаахтар. Ол курдук кинилэр спорт школаҕа уонна музыкальнай школаҕа үөрэнэллэр. Үс кыыс фортепиано кылааһа, иккини икки кыыс бүтэрбиттэрэ. Үс кыыс билигин үөрэнэллэр. Уонна художественный бу уруһуй тугар отделениетигэр эмиэ үөрэнэр. Биир оҕобут хомуска, икки уолаттар футболга. Уонна хайыһардьыттарбыт хаһалары төптүөлэр дии. Оо, олох бу мээнэ сылдьар киһи уох диэн. Бары дьарыктаах. Бу дьарыктарга өссө ситиһиилээхтэр. Бары аһа ситиһиилээхтэр улууска, республикаҕа чемпионнар. Э, биир оҕобут кикбоксинг. Самый киэстэр бастакы буолбут. Саша. Сэйэҕит оҕолоргут хайдах ылыммыттарый? Бу иитэ олорбут диэбиккитигэр. Үөрүүнэн, үөрүүнэн ыллахтара. Кинилэр оттон улаханнык кэпсэтии баран били постоянно уонча сылы быһа этэн этэммит билэн олордохторо. Онно кинилэр хайын аайы двоюродныйдарын кытта Эмиэ элбэх оҕо быһыыга сылдьыбыттар. Туу, масты бары көрсөллөр. Онно били элбэх киһиэхэ дьайырыах оҕолор. Сиэннэрдээххит да бэйэ? Баар, биир сиэннээх. Оҕолоргут саамай кыра оҕоҕут хастааҕый? Биэстээх. Ээ, иһин улахан эбит Аха, наһаа кыра оҕо буоллаа дии. Тэн бакаа өйдөөбөт. Тэн оҕо кэллээх улаатар Атаах. Атаах. Дьонтон билигин улахан оҕолоргут бу иһиттэн тахсыбыт оҕолоргут оҕолонуохтара дии. Олох сиэн уруу бөҕөтө буоларгыт буолуо. Хайдах эһиги бу биир улахан дьиэ кэргэн Араас кыта атын дьоҥҥо улаханнык наадыйбаккыт да буолуо дии. Бырааһынньыктар барыта иһи Оту биһи дьэ ону биллибит. Туохха биллибит биһи ковид кэмигэр биллибит. Биһи олох тэһийбэт дьоннор наһаа элбэхтэр эбит. Диэбитигэр оҕолор кэлэ сатыыллар. Ото кэлэллэр билигин. Дмитрий Львович төһө кытаанах аҕаҕаный? Холоро бачча элбэх киһини бэрээдэктиэх диэтэххинэ, мүчүк гына гына сырыттаххына ким да истибэт буолаа диэтэххинэ холобур. Бар да. Кини улаханнык мөхпөт ээ. Кини своим видом. Папалары иһэр дьиэтэ ханна түргэни хоммоллор. Бары бэрээдэктэнэн хааллым. Кини хайаабат таҕа. Көрөр эрэ. Аҕа дьон уже биллэхтэрэ дии. Кыргыттар аҕаҕа тахтыллар. Кыртахпына бассаап барыта доча доча звонок барыта сообщение барыта. Онно иит манна аҕал. Олох күнү быһа такси курдук илдьэрим булуа. Дии барыларын тайахха диэтэххэ. Онтон маннык ханнаҕа 19 оҕо быыһыгар иһин биир киһи любимчиктаах ыйым буолуон да. Любимчиктаах Бары тэҥнэр. Барыгытын тэҥҥэ тутаһаттыгыт. Ити биир оҕобут арыы хайыр наһаа чугаһаабат курдук атак бары олох устун сылдьаллар. Ол тоҕо кини оннук дии Оттон кэлбитэ аҕыйах сыл буолла. Иккис сылы дии. Арыы тохти хаҥа аһылла сылдьар. Тобо оҕолор үксүлэрэ төрөппүттэрэ бааллар олоо дии араска. Баар. Связь тутаҕыт дуо? Тутуабыт, кистэбит. Оттон кистэбит, хрюксабыт, онно оҕолорго үчүгэй настрой биэрэбит, потому что биһи кини саһардахпытына барыларын оҕолорун бүспүтэн көрбөппүт буолуо диибит. Төрөппүттэрэ да өйдөрүн туттахпытына кирпитээска кэллэхтэринэ үчүгэй сыһыан олохтуу Төптөрү төнүннэри сатыыр, ыла сатыыр тохтор түгэннэр баар буолааччылар. Онто оннук этэ сылдьыбыппыт. Онно буоллаҕына Эһиэхэ дьыллары биһиэхэ үчүгэй дьиджаннар Эһиэхэ дьыллары биһиэхэ үчүгэй, кинилэргэ да үчүгэй диэбит курдук да. Спокойный. Мин хата инники итиини биэрбэппин диэн чэһинэ этэр дьонум. Эһиэхэ бу дьиэ кэргэҥҥитигэр туох эмит тус барыларын түмэр туох эрэ үгэстээххит дуо? Бар. Ол холобур. Өрөбүлгэ бу телевизор көрөбүт, ырытабыт, үчүгэй баай киинэлэри таһан көрөбүт дии. Онно Киинэлэри ырытаһаҕыт. Билигин маннык хайыа биэс барыларын маннык тута сылдьыбыппыт ону билигин биэс бииргэ төрөөбүт, түөрт бииргэ төрөөбүккэ тус-туспа внимание били барыларын семьяны икки бииргэ төрөөбүт тус-туспа дьэн куоракка туспа болҕомто уураҕын. Оннук уураһатыбыт кэнники кэмҥэ то есть саха. Кинилэр биир хаамыллахтара улааттахтарына түмсүүлээх буоллунар дии. Оннуттан барыттан диэттик хайаабаттар. Билиэнэ биэһин Просто би онну туох российский форумҥа баран кэлбитим үчүгэй баайы үһү ма биэрбиттэрэ. Ол кэнниттэн ари атын иитии сүрэни кидээдьи. Оннук. Мээнэ киһи сүрэҕинэн эрэ буолбакка, өссө дьон опытынан, үөрэҕинэн, сүбэнэн көрөн истэн үчүгэй ити үчүгэй итилээх төрөппүттэр көрөммүт билсэммит.